Halo guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku mau unboxing ini semua paketan, banyak banget. Ini ada banyak banget paketan yang aku sendiri juga lupa aku pernah pesan apa ya. Ini baju sama, jadi let's go, mari kita unboxing. Yang pertama aku mau unboxing yang kecil-kecil dulu. Yang ini kotak. Ini dari Kabupaten Kota Tangerang, Banten, Jakarta Selatan. Ini rantai spark alarm jam. Bentar ya. Mari kita buka. Oh, ini solasi. Ini ada kata-katanya. Jadi ini tuh, dear customer, jangan lewatkan kesempatan menarik mendapatkan hadiah jam tangan eksklusif. Jadi kedua, siapa tahu kamu menangnya pernah ketemukan film 30 November. Cek video para pemenang di feed atau halaman toko sesungguhnya dan halaman tulis. Kalau menanggung hadiah itu menang, dan apabila ada kode review minta membayar paket yang dikirimkan kepada nomor tujuan segera hubungi nomor toko kami. Jadi kayak ada giveaway gitu di sini. Silahkan kalian baca sendiri. Jadi ini tuh kayak selasi. Ini kayaknya bonus nih. Selasi sama jam tangan. Jadi aku pesen jam tangan gitu. Aku udah pakai jam tangan. Ini kayak jam tangannya Q&O. Jadi kayak ada settingnya, harinya juga ada, timernya ada, jamnya juga ada. Sekarang, oh ini batu jamnya dikasih. Ini batu jamnya dikasih. Aku masukin sini biar gak hilang. Terus yang kedua adalah ini. Ini adalah batu akik fosfor hijau nyala dalam. Oh, ini kayaknya cincin deh. Bentar ya. Aku harus buka dari mana? Kayaknya di sini. Iya benar. Puma. Harus kita pakai. Wah, pasangnya dong. Ini kok dicopotnya. Yaudahlah, mana ya?
Apa? Udah. Terus yang ini tuh Prisley Store Jakarta Pusat. Kapsul layar sentuh rantai. Coba. Jadi ini dari Lazada semua. Ada statelessnya, besar banget. Ada lagi. Oh, ini jam. Loh, ada batunya juga. Jam lagi. Ini jamnya bagus sih menurutku, karena kecil. Susah. Kenapa susah keluar? Ini kayaknya ini nempel deh. Ininya apa? Di sini nempel. Nah, bisa. Sulitnya. Mirip. Aku juga punya jam kayak gini sebenarnya, tapi ininya beda. Ini kayak yang bulat, tapi kalau ini pas lebih panjang gitu. Jadi ini layar sentuh loh. Berarti ada tesnya. Atau memang harus sentuh betul. Lagi kita unboxing. Ini tuh tas sepatu SpongeBob Root full silicone mixer baking dish XP. Buka dari sini.
aduk telur. Jadi coba. Ini kayak silikon gitu. Kalau buat mengkocok telur. Bagus banget sih ini silikon gitu loh. Bahaya. Setelah itu, oh ini tas sepatu. Jadi kalau mau traveling atau apa itu sepatunya bisa dimasukin biar nggak kotor. Soalnya kayaknya ini waterproof. Jadi kalau mau pengen nggak kotor sepatunya beli kayak gini. Terus mari kita buka yang ini. Jadi ini tuh phone holder sepeda motor holder. Oh ini holder sepeda motor. Jadi kayak buat kalau Gmaps gitu. Mari kita buka. Loh, nang omah. Tak gowo apa, Deng? Aja. Ini holder. Ini buat maps. Biar kalau apa ya? Biar kalau nggak di kantong gitu loh maksudnya. Ini gimana ya pemakaiannya? Ini kayak dompet gitu nggak sih? Biar kalau hujan itu nggak kena. HP-nya dimasukin di sini. Ini kayak ada ini juga gabes biar kalau kemasukan air nggak kena ke HP-nya, jadi kena ke gabesnya. Gabus. Oke. Worth it. Worth to buy. BTW cara masaknya gimana ya? Ini bisa ditekuk nggak sih? Harusnya sih bisa. Yaudahlah, nanti kita tanya orang beda aja. Ini penampakannya kayak gitu. Ini holdernya buat yang di setang itu, buat yang di spion juga bisa. Terus ini phone holdernya. Oke. Terus ini jadi ini tuh cincin titanium bulat warna hitam jewelry couple ring anti karat cincin premium moments aksesoris hitam gold. Yang kedua ada tempat sabun batang tempel dinding. Yang ketiga ada rak tempel tempat sikat gigi biar waktu serbaguna kamar mandi model tempat motif beruang toothpaste powder.
Dan yang keempat ada gelas umur karakter. Hujan guys. Kita buka lewat ini. Pagi-pagi hujan. Soalnya musim hujan sih emang. Soalnya ini kan bulan November. Musim. Kita ada kardusnya biar aman. Ini dulu. Biar aman aja sih kalau ini. Ini wadah sabun. Ini banget. Kuat banget loh BTW. Kuat. Dan kemasannya pun packingannya apa? Ini oke sih. Cuma ini loh. Cuma ini tapi packingannya gini. Jadi oke banget. Terus ini ada bir beruang. Oh, ada cincin. Oke. Ini titanium loh guys. Jadi kalau titanium itu dalam kimia itu Ti. Oh nggak tahu. Coba ya. Iya lucu loh. Ini buat ini terserah sih buat ada sikat gigi atau ada sabun. Terus ini ada cangkir. Ini cangkirnya lucu. Plastik gitu loh. Jadi ini mungkin dibuat ini ya. Bisa gigilan biasanya pakai itu air. Mungkin airnya dikasih sini lalu minum.
ada Charming, bukan, tapi ini ada. Coba kalian lihat. Jadi itu dari Jawa Barat, Bogor. Ini ada jam dinding. Sholatlah nak Islami dekorasi. Jadi ini jam dinding gitu. Harganya 62.500. Ini biasanya pas promo sih. Coba kalau kalian beli itu mungkin nggak promo lagi. Kasihan. Waktu berjalan, manfaatkan untuk menyiapkan bekalmu akhirat. Mari kita buka. Ini ada kardusnya banyak kali, Mas. Ini aman banget sih packingannya. Nah, tuh bagus ya. Waktu terus berjalan, manfaatkanlah untuk menyiapkan bekalmu di akhirat. Kayaknya ini harus aku ini masukin batu jam ini alkalin. Ini aku beli di Tasmania Komputer, di Namax Ultimate Power, Mercury free, jadi nggak ada, bebas.
harus aku bawa di tukang jam dulu. Ini banyak, kuat banget loh. Kayu soalnya nih, kalian lihat. Itu jadi ada penunjuk jamnya juga. Oke, udah selesai. Oke, jadi gitu aja unboxing hari ini. Betul banyak banget. Aku ambil sini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 paket yang aku beli. Pas banget 10, padahal nggak gitu. Oke, selesai lah. Sudah. Unboxing hari ini. Oke, ini dia semuanya. Kayak mau nganterin minuman. Oke, segitu aja. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, subscribe, and don't forget to turn on notifications supaya kalian dapat updatean konten video aku. Oke, terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. See you on the next video.